Topa hong piak ni pha ci-in ah Calvary Zomi Tuiphum pawlpi min tawh hong hopih masa ung. Topa in cidamnate hong guan in ah 2025 January, February, March cidamtakin hong zawhpih bek tham loin April kha Topa in hong musak bek tham loin ah ei thu um mi Tapidaw Khristiante adingin a manpha mahmah Jesu eite tangin hong si-in sihna in len zo lo a thawhkikna kha Topa in cidamtakin hong muaksak ahih man nakpi takin ah lungdam hang. Topa in i thungetnate hong dawng in ah kum sim in ah i neih ahi i thubulphuh nopsak kum tu kum adingin i zatna hun sungah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 3na bulphuh in Topa kammal ahi Israel mite Egypt panin Kanaan gam a tonpihna hun sungah Topa in amaute kei deihna bangin na nuntak uh a, na gamtatnak uh le bawngnawi le khuaizu a luanna munah na nungta ding uh a, na khan uh sau in tampi na pha ding uh hi, ci-in Topa in na kamciam hi. Israel mite Topa in tonpih takpi hi. Kanaan gamah bawngnawi le khuaizu tui bang a luanna munah Topa in tonpih in a om tak ciang amaute Topa kamciam om mah bangin, Topa deihna bangin a nuntaknak uh le Topa in a kamciam om mah bangin nopsakna, khansauna Topa in thupha na pia hi. Tuni in ah i nuntakna sungah Topa sungah nopsakna i cih in a thupha tampi takte i zekna sungah Topa in inn hoih lo hoih mawtaw hoih tampi takte hong piakna sungah nop i sak takpi hiam? Topa in nopsakna i cih in amah tawh nopsak ding hong deih ahihna tungtawnin Israel mite in zong Topa tawh a kalsuan uh tak ciang nopsakna takpi ngah in an limte ne in nopna mun gamah tung uh hi. Tuni in ah Topa in nang zong nopsakna munah hong tun laitakin i Topa na phawk kha hiam? Topa in ama kamciam bangin tua nopsakna mun na omna sungah Topa in nang a pung a khang le a picing ding mi nuamsa na hih theih nadin ama nung na zuih ding, ama deih bang na nuntak ding Topa in hong kal hi. Topa in tuni na nuntakna sungah ama deihna bangin na nuntak khak loh om khak leh Topa kamciamna bangin ah nuamsa thei lo kha ding hi teh. Tuni in i Topa in nang thupha hong pia hi. Na nuntakna thupha hong pia hi. Topa sungah na nuntak theih nading, nop na sak theih nadin ama deih bang i nuntak ding mah zong a thupi penpen hi ci-in a masa in ah gen nuam hang. Cih mah bangin ah April kha ei thu um mite adin bang hangin ahi zahta thupi sa i hiam cih leh Jesu eite tan dingin mi bangin hong pai-in tua hong paina in nang le kei mawhna khempeuh a gum a tankhia dingin hong pai ahihna i phawksa ahi hi. I Topa nang le kei mawhna tang dingin a nuntakna hong bei-in mite simmawhna, cilphihna, satna tampi tak a thuak khit tak ciang Calvary mual tungah nang le kei adingin a nuntakna hong bei hi. Topa in nang le kei hong it luat man hi. Calvary mual tung panin a luangte kilakhia in han sungah kikoih a, zan nih le sun khat sung ama luang han sungah om hi. A om laitakin Jesu a that a langpang mite gualzo kisa uh hi. A up uh Topa a si Jesu in a nuntak lai a gengen, ni khat ni tak ciang ka thokik ding a ci, tu dong tho lopi, han sungah om hi lo maw ci-in mite in tu a um lo mite gualzo kisa uh hi. Jesu um mite langpang uh hi. Na Topa uh tho lo hi. Tu-in han sungah om hi ci-in zahkohna ahi zong tampi gen uh hi. Jesu um mite zong a lung uh hiang kha hi. I Topa bang ci hiam? Hong tho ding maw, tho lo ding? A lung uh hiang kha hi. Tuni in ah khatvei lungngai kik ni. Jesu mite lungmangin cih nading a theih loh laitakun i Topa maw hong thokik zen hi. A ni thum khit tak ciang i Topa hong thokik in, denin gualzo a kisa, Jesu thokik lo ding hi ci-in ah gualzo a kisa mite Jesu a thawhkik tak ciang ni thum ni tak ciangin ah guallel kisa in, Mi tampi takte in Jesu a um lote nangawn in Jesu a thawhkik tak ciang hih Pasian biaktak hi, amah tawh om leng nopsakna taktak kingah ding hi ci hong tel uh ahih manin mi tampi takte in Jesu nung hong zuih beh lawh uh hi. Jesu zuihna hangin a thanem, Jesu hong tho kei kha tam, lunghiangin guallel kisan mite zahko a thuakte, Jesu a thawhkik tak ciang lungdam maitai takin gualzo takin i Topa tawh nuamsa uh hi. Tuni i Topa na nuntakna ka nuntakna sungah gualzo in hong thokik takpi a, tua na up takpi a le na nuntakna ka nuntakna sungah guallel bangin mite simmawh i thuak kha phial zongin i Topa tawh ni khat ni tak ciang nuamsa khawm ding, i Topan tunin na haksatna khempeuh hong zawhpih hi cih tunin na telnak le Jesu tawh a thokik Jesu tawh nang nuam a sa ding na hih lam tunin a kiphawksak pha hi hang. Tuni na ute naute, a thokik Jesu hangin tu kumin a nopsak kum i kalsuanna sungah nang le kei i nuntakna sungah Topa tawh nuamsa ngiat a, Topa hong piaksa thuphate i sim tak ciang tua Topa sung mah ah nuamsa in Topa deihna bangin nungta kalsuan a, a thokik Jesu, a thokik i Topa Pasian, i biak Pasian tawh nop a sa kim, leitung bek hi loin tawntung adingin nop a sa kim mimal kim Topan hong hisak hen. I genna khiat Topan a za a ngai mimal kim adingin nuntakna nopsakna thupha hong hisak kim ngiat ta hen. Nakpi takin ah lungdam.